Anganwadi worker khan kiman ase, aro bi apni khan la osor te ekta khata video update kuribo mon hoa para etu update kuri di ase. Yate notun version ekta ahi kena ase, tate la bi olop update dibo. Aro bishi bhag worker khan location karne bishi problem ahi thakibo, center khola time te. Etu karne bi olop koi dibole mon ase. Aro apps te ki permission dia nai, etu la bi olop dikhai dibole mon ase. Etu para aro bi etu video toh banai dia ase. Toh, akha ase apni khan sob etu video sai kena olop learn kuribo koina etu akha ase. Toh apni khan poila ki kuribo lage location karne moi ekta first koi dibo. Location kinaka apni khan set kuribo lage phone te aro apps te, etu olop janai dibo mon ase. Apni khan etu settings te jabi. Settings te jai kena apni khan enaka bisari scroll down kurina bisari thakibole mon nai koile toh apni khan yate search button right side te thaka la tate click kuribi. Click kuri kena apni khan location type kuribi. Location type kurile enaka ahi jabo apni khan ke, enaka location aro ekta toh location service. Toh location toh on kuribo lage aro location toh banabo koile location service te jabo lage. Toh nahole enaka type kuribole napare koile apni khan kina kuribo, settings te jabo, jai kena enaka niche jabi, niche jai kele apni khan ke security and privacy la niche te location pabo. Toh tate click kuribi. Click kuri kena yate permission, apps permission kurina first te dikha wala etu thakibo. Toh tate click kuribo. Click kuri kena apni khan Poshan Tracker bisaribi tate. Bisari na Poshan Tracker te click kuribi. Aro Poshan Tracker ke apni khan ke allow only while using the apps, ask every time, don't allowed kurina eta tinta option thakibo. Toh apni khan ke ki kuri dibole, ki kuribo lage koile toh apni khan first choice, allow only while using the app koa laga etu te allowed kuri dibi koina etu jani di ase. Aro niche la use precise location koa la bi etu on kurina rakhibi koina etu bi janai di ase. Toh apni khan enaka allowed kuri dia piche te back jai jabi. Back ja piche te apni khan apps te long press kuri, lamba press kuribi de. Apni khan apps te lamba press kuri, press kurile enaka olabo. Toh yate I button thaka tate click kuribi. Click kurile apni khan ke enaka Poshan Tracker laga settings te ahi jabo. Ahi jam te apni khan yate second wala notification toh etu block, moi etu block kurina ase, apni khan block nakuribi, apni khan toh on kurina rakhibo pare. Niche te jaile permission pabo, permission te jabi, yate sabi camera location, ami laga camera location he permission di kena ase opor te allowed kurina. Yate microphone, notification aro photos and video moi permit kura nai. Toh apni khan etu kinaka kuribo lage koile toh yate for example yate moi microphone jabo, microphone jai kena yate sabi allowed only while using the apps, ask every time, don't allowed, ena kurina option tinta pabo. Toh apni khan ki kuribo lage, yate first la allow only while using the apps tate allowed kuribo lage. Aro next te niche te jai kena bi tate bi etu notification thakibo, etu on kuri dibo lage. Ena kurina back jabi. Aro photos and videos bi apni khan allowed all, always allowed all koina etu ke click kuribo lage. Ena kurile toh apni khan ke yate allowed kura la khan toh opor te enaka olai jabo. Toh enaka ahibo. Toh apni khan apps te jabi, etu khan allowed kuri. Kile koile etu khan allowed kurile apni khan photo khan FRS loa time te diktar napabo. Nahole etu camera khan tu click kura time te eku diktar napabo. Toh etu first etu settings check kuri lobi de koina etu janai di ase. Apni khan etu FRS te nahole photo khan click kura time te problem olai ase. Video khan loa time te nahole ki te apps te thalo la te problem olai ase koile toh etu etia koa nishina etu permission toh allowed kuri dibi koina etu sob ke koi di ase. Toh etu piche te apni khan sob moikhan piche khulabo. Khula piche te apni khan ki kuribo, apni khan apps te gusi jabo. Yate ami already enter hoi kena ase. Toh yate moi, yate apni khan more te jabi. More te jai kena apni khan niche te jabi, toh update AWC location pabo. Tate click kuri kena apni khan la center te jai kena etu toh update kuri dibi koina etu janai di ase. Toh kun manu etu location, apps khula time te "You are away from your Anganwadi center" koi kena kun manu olai, takhan etu moi koa laga settings toh bonai lobi de koina etu janai di ase. Aro settings bonai dia piche ghurai kena etu Anganwadi center location te jai kena update kuribi. Aro etu toh apni khan center te he, niju laga center te thaki kena he update kuribi de koina etu janai di ase. Etia ami khan notun update aha laga, Poshan Tracker te notun update aha laga kotha koi dibo. Yate Etiya beneficiary te apni khan jabo. Jai kena apni khan yate jaile apni khan keneka beneficiary khan naam olabo. To for example, moi yate pregnant mother te jai ase. Pregnant mother te jai kena apni khan tu beneficiary ke click kuribi. Click kurile yate apni khan ke phone number pabo first te. So sabi, yate aji laga notun update ki olaise, apni khan phone number change kuribole mon ase beneficiary la koile toh yate phone number te yate dikhai na thakibo. Tate pencil pra pen ekta point kurina dikhi ase apni khan right side te. To tate click kuribo lage. Click kurile yate apni khan notun number ki thalibole mon ase, etu enter kuribo pare. Etu janai di ase. Aru secondly, yate name in local language koi kena ase. Etu apni khan local language, apni khan laga kotha laga, apni khan laga kotha te ki naam mati ase bacha laga, nahole beneficiary laga, tahan la naam thalibole mon ase koile toh, apni khan bi tate aru bi yate pen sign dikhi na thaka, tate click kuri kena naam thalibo pare, koina etu janai ase. Aru next to husband naam, nahole mother's naam khan, husband naam, nahole mothers khan la naam bi change kuribole option thakibo. To etu bi apni khan etu jai kena pen te click kuribi, ena koile apni khan ke yate naam likhibole option ahibo koina etu janai di ase. Puila toh ami khan ki kuri etu khan change kuribole toh ami khan tahan la profile te jai kena moikhan yate tinta dot te jabo aro tahan la profile te jai kena enaka na change kuri thake. Nahole bi aji toh etu nohoi, aji toh apni khan direct beneficiary te click kuri kena etu pen laga symbol thaka tate click kuri kuri kena apni khan change kuribo pare koina etu janai di ase. To etu ase notun update laga apni khan laga etu Poshan Tracker te. Aro next to ekta apni khan ke dekhai dibole mon ase. Apni khan home te jabi. Aro jai kena yate more te jabi. More te jaile apni khan migrate out khan la bishi pabo. Ekta ase migrate out profile. Etu profile up out, migrate out kuri laga. Aro migrate AWC migration etu pabo. Etu to yate migrate out aro etu migrate out profile aro Anganwadi center migrations kurina thaka toh. Etu toh apni khan kiman profile migrate out kurise etu khan toh etu migrate out profile te pai jabo. Aro yate apni khan beneficiary khan kunba ekta center pra ekta center te transfer kuribole mon ase bacha khan, beneficiary khan toh, koile toh apni khan etu Anganwadi center migrations tate click kuribo lage. Click kurina apni khan yate search by name koina olabo, apni khan etu search kurina etu migrate kuribo pare. Nahole aro tahan la details dibo laga bi pai jabo apni khan ke koa etu janai di ase. To etu migrate, Anganwadi center migration ke jaile apni khan ke enaka option ahibo, search beneficiary koile. To apni khan yate search beneficiary naam pra di kena select kuribo, aro kunba ke enaka ahibo pare. To tate phone number aro Aadhaar naam, Aadhaar te ki naam ase etu enter kurina submit kuribi. To submit kura pichete apni khan next te ki ahi, next te apni khan ke enaka number thalibole ahibo aro OTP thalibole ahibo aro yate confirm kuribo laga ahibo. To apni khan OTP thalibo, ena hoina etu confirm kura aro verification te jabo lage. To ena ja pichete aro next apni khan ke enaka date of birth thalibole ahibo aro etu date of birth thalibi aro thali kena submit kuri dibo. Ena howa pichete apni khan ke enaka profile toh ahi jabo. Etu profile toh aha pichete apni khan ke yate migration in progress kurina ena dikhabo. To apni khan ki kuribo lage, etu toh progress te thakibo. To etu karne apni khan ki kuribo lage, view migration profile kurina tate jabo. Ena kurina apni khan home page te ghurai jabo pare kurina etu janai di ase. Etu ase Anganwadi AWC migration laga ki kam ase etu. To etu ase apni khan etu migrate, Anganwadi center migration laga toh. To etia aro next ki ase, yate raise issue koi kena, raise issue koi kena ekta ase option. To etu ke apni khan, worker khan apni khan ki issue raise hoi ase, etu apni khan yate bi jai kena type kuri na likhi na pothabo pare kena etu bi janai di ase. Yate apni khan click kurle apni khan laga naam, email ID, phone number enter kuribole pabo. Aro yate subject pabo, 250 characters hi hobo lage, aro yate explain kuribo lage issue tu ki ase koina. Ena koina etu apni khan bi submit kuribo pare apni khan la apps para koina etu bi janai di ase. Aro bi ekta kotha, yate apps te etu apni khan worker khan apni khan bishi ignore kuri, etu ekta dikhai dibo. Etu more te jaile apni khan ke etu resources koina number tinta wala ke pabo, resources koina. Tate jabi apni khan. Jaile apni khan ke etu demo khan pabo. Video, through video pra apni khan ke demo khan pabo. Aro awareness apni khan etu pregnant mother ke, lactating mother ke na child care khan awareness ki ase, etu la bi apni khan yate pabo, PDF te pabo, aro video te bi pabo koina etu janai di ase. Aro yate jai jai le apni khan etu growth measuring bi kinaka lobo lage, etu khan bi sob apni khan ke picture te yate dikhai dibo koina etu janai di ase. To kunba manu khan etu weight measuring loa ke, ki khan loa ke apni khan bishi diktar ase, aro apni khan najane koile apni khan etu video sai kena, nahole yate PDF download kurina apni khan refer kurina apni khan la kam toh kuribo pare koina etu janai di ase. To etu ase aji laga video apni khan sob karne, etu apni khan important ekta ase, to apni khan etu sob manu etu video ekbar sai lobi, aro kam toh apni khan thik pra kuribo karne try kuribi dei koina etu janai di ase. Thank you so much.